Ndiyanibingelela nonke bathandekayo ngale ntambamba
egameni lenkosi yethu enguJesu umNazaretha. Siyayibonga ke inkosi ephinde yasiphithuba elihle loba sihlangane sibonisane siqhekeze ilizwi layo. Siyabonga ke bathandekayo, sizawuthetha ngegazi kuba sesisondele ePasikeni. Namhlanje ntambama sizawuthetha ngamandla esegazini. Singakhange siye kude, ake sithathe incwadi yamaRoma chapter 5. Let's go to Romans chapter 5. I'm reading verse 8. Ke yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona ukuba sisengaboni uKristu asifele. Kungoku kokukhona sigwetyelwe nje ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye kuyo ingqumbo. Sigwetyelwe ngegazi likaKristu. Sithe sabe singaboni, uThixo wasithanda ngokuthi uKristu Yesu asifele. When we were still sinners, Christ died for us. Christ died for sinners. Siyambulela uThixo bathandekayo ngoba sithebe sikude namadinga kaThixo, sikude nevangeli. uJehova sathi sawuva ivangeli seva ngepower of the blood, seva ngamandla asegazini. Akhona amandla asegazini, and amandla asegazini bathandekayo ayasindisa. We thank God for the saving power in the blood. Siyambonga uThixo, sithe sengaboni uJehova wasithanda ngokuthi uKristu asifele, asihlambe kuyo ingqumbo kaThixo. Ke yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona uba singaboni uKristu asifele, kukhona sigwetyelwe nje ngegazi lakhe. We are saved through the blood. uThixo sigwebele, uThixo usixolele ngenxa yegazi likaKristu Yesu. Ake sithathe omnye umbhalo, incwadi yabase-Efese chapter 2. I'm reading verse 13. Chapter 2 verse 13. Ke ngoku ngoKristu Yesu nina enibe nifudula nikude, nithe nabakufuphi ngalo igazi likaKristu. Besikude kuThixo, si-alienated kuThixo, sikude njengeentlanga kuThixo, kodwa uThixo wasisondeza kuye ngegazi lonyana wakhe, ngegazi likaKristu. Gazi likaKristu lisenza sibonwe nguThixo ingathi asenzanga nto. Noba iBhayibhile isithi sonke sonile sasilela elizukweni lukaThixo, kodwa siyambonga uThixo ngoba ngegazi likaKristu siyathethelelwa. Ngegazi likaYesu sithi sakwamkela ukuxolelwa ngokukholwa, sithi sakumvuma uYesu siphenduke ezonweni zethu, uThixo ngomsa wakhe asithethelele, sigwetyelwe ngegazi likaYesu. Ukugwetyelwa ke kukubonwa ungenatyala, is to found not guilty. Why? Because of the blood of Jesus. Siyambonga uThixo bathandekayo ngegazi likaYesu. Sibona uThixo esebenzisa igazi likaKristu elimsulwa elingenasono ukusisihlambulula nokusisondeza phambi kwakhe. Sibe ngabantu abamsulwa, sibe ngabantu abangonanga ngenxa yegazi likaKristu. Malibonge ke igazi lenkosi uJesu. Siyabonga, siyancwadi kaPetros yokuqala, 1 Peter chapter 1. We go to 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1. Ngegama lenkosi uJesu. 1 Peter chapter 1 verse 18. Nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinokonakala
osilivere nogolide kuyo yambo yenu engento enayinikelwayo ngoyihlo kwakungegazi elinqabileyo likaKristu njengelemvana engenasiphako engenabala sahlengwa sathengwa sahlanjululwa ngegazi elingenabala. In other words, ngegazi elimsulwa, ngegazi elingenzanga nto, igazi likaKristu owabulawayo uYesu wahlatywa waxhonywa emthini waseGolgotha for the sake of my sins and for the sake of your sins. Wasihlambulula uNkulunkulu ngegazi likaJesu. Siyambonga uThixo ngothando lwakhe ngoba sathengwa ngegazi. Sibonga inkosi ngegazi likaJesu. Had it not been for the blood of Jesus, had it not been for Jesus dying on the cross, for it not been for the shedding of the blood of Jesus, ngeba singazange sabe sixolelwe, ngeba singazange sabe sisondeziwe phambi kuThixo, ngeba singazange sabonwa nguThixo ezabantu abangazange benza nto ngenxa yegazi lonyana wakhe. uThixo xabise ngendlela engummangaliso igazi likaKristu ngokuze ngokuthi ngalo asithethelele ukona kwethu. Siyambonga uNkulunkulu ke bathandekayo, uJehova makasibusise. Incwadi yamaHebheru chapter 9, Hebrews chapter 9. Sibonga uThixo ngegazi, sibonga inkosi ngegazi. Khona nekhorus elithi there is power in the blood. There is power, wonder-working power in the blood. Siyayibonga inkosi. Hebrews chapter 9 verse 19. I'm reading Hebrews chapter 9 verse 19. I think that's our last scripture. Kuba kuthe kwakubonakala ukuba umthetho wonke uxeliwe ngoMoses ebantwini bonke ngokomiyalelo walithabatha igazi lamathole nelebhokhwe ndawonye namanzi noboya obubomvu ngehisophe wafefa incwadi ngokwayo kwanabantu bonke esithi eli legazi lawo umnqophiso aniwisele umthetho ngawo uThixo nomnquba ke nazo zonke impahla zombuso wazifefa ngokunjalo ngegazi kananjalo ngokomthetho ndingade ndithi. That's what is important, bathandekayo. I want to put my finger on that verse, on verse number 22. Kananjalo ngokomthetho ndingade ndithi zonke izinto ziphanse ukuba zihlanjululwe ngegazi, kungaphalalanga gazi akubikho kuxolelwa. Zingade zonke izinto zithi zihlanjululwe ngegazi, kungaphalalanga gazi akubikho kuxolelwa. Siyambonga uSomandla bathandekayo nangalo mbhalo ababhala abanenzike nabaphengululi beBhayibhile bakrokrela ubalencwadi yamaHebheru yabhalwa nguPawulos. Uthi apha kuverse 22, uthi apha kuverse 22, kananjalo ngokumthetho ndingade ndithi zonke izinto ziphanse ukuba zihlanjululwe ngegazi. Without the shedding of blood there is no remission of sins. Ngaphandle kokuphala kwegazi akubikho kuxolelwa. Without the shedding of blood there is no remission. Siyambonga uThixo bathandekayo. uThixo makasize sisasondela kwinkonzo zePasika njengoba makalungisa inhliziyo zethu bathandekayo. Sizawukhumbula ukuxolelwa kwethu, sizawukhumbula ukuphalala kwegazi likaKristu Yesu ukuze kuxolelwe ukona kwethu nokona kwelizwe lonke. Inkosi ngasibusise ukufunda kwezulayo ngokuze kube phakade. Amen. Masithandazeni bathandekayo. Let's pray together. Bawulungileyo, bawunamandla onke, siyakubonga Thixo wethu oyingcwele, siyabulela Baba ngezwi lakho, sibonga Jehova ngokusikhumbuza ukuba bawo ingcwele, bawunamandla onke. Kwinyanga kaApril sizawukhumbula ukuxhonywa nokufa kwenkosi yamakhosi uJesu. Igazi lakhe kwethi ngegazi lakhe sahlanjululwa, sathi ngegazi lakhe sathethelwa izono. Ncede ke Baba izwi lakho lingene enhliziyweni yalona lowo
khuthaze ilo nalo, uvuselele ilo nalo. Siyabonga Baba, in the mighty name of Jesus. Zonke into sicela sazi uyawusenzela, in Jesus name, amen.